Максим Кирович оҕосааһа. Намулууһа саха сирин биир киэҥ нэлэмэн хочутугар үрдүк мараан эргэтиилээх, кэҥээн нэлэйэн, сүүрэгэрэн алыйан ылар эбэлээх, көнө дахсы кытыллаах, былыр-былыргыттан дьон сэргэ уутуйан олохсуйбут, уйгулаах түөлбэтигэр эҥсиэлигэ уйаланан сытар, манна саха куттаах, өркөн өйдөөх, айар дьоҕурдаах, үтүөкөн дьон үөскээн олорон, дойдуларан аатырдан, суон сураҕардан ааспыттара. Эҥсиэли хочотун кэрэ айылҕалаах, хатырык сирэ саха дьоно сэргэтэ, барыта киэн туттар киһитин уһулуччулаах политическай уонна государственный деятель Максим Кирович Амосов төрөөбүт төрүт түөлбэтэ. Үтөө күнүнэн мен бүгүн эһиэхэ Максим Кирович Амосов оҕо сааһын туһунан билиһиннэрим. Максим Кирович Амосов, Кир Васильевич онна Анастасия Амосовтар диэн жадаҥы ылга күн сирин көрбүтэ. Түбэтээҕи Казанскай церковь метрической кинигэтигэр суруллубутунан тыһынча аҕыс сүүс тоҕуһун сэттэ сыллаахха ахсынньы уон күнүгэр, билиҥинэн ахсынньы сүрбэ икки күнүгэр төрөөбүтүн туһунан сурулла сылдьар. Кир Васильевич бастакы кэргэниттэн настаа уонна быһыккы диэн оҕолордоҕо. Кир Васильевич бастакы кэргэннэн балыктаан аһаан олорбуттара. Кэргэне өлбүтүн кэннэ иккис кэргэнин Анастасияны кэргэн ылан уон оҕолон оллор. Амосовтар сайылыктара үрүҥ буурга, кыстыктара аччыгы ярыы этэ. Кир Васильевич атаҕынаан ыалдьара, доробията мөлтөөн, үлэни кыайбат буолан испитэ. Оттуура мастыыра кыаҕа суоҕа. Ол дэһин кини уолун Максимы абаҕата Миитэрэй Амосов соҕотох уолугар доҕор гынаары көрдөөбүтүгэр ииттэрэ биэрбитэ. Ол курдук Максим тоҕуһун туолуор диэри абаҕатын аах дьиэлэригэр иитиллибитэ. Биирдэ ыкса күһүн тымныы түһүүтэ улуус оскуолатыгар нэһилиэктэн биир оҕону булан ыытарыгар нэһилиэк старостатыгар ыйаах кэлбитэ диэн буолбут. Хайа эрэ ыал оҕото ыалдьан, оскуолаттан уурайбыт, онно пансионга миэстэ ордубут, ол миэстэ хайаан да туолуохтаах этэ. Нэһилиэккэ оҕо бөҕөнү сыымайдаан баран, ким да оҕотун биэриэн баҕарбатаҕа. Ити сурах Миитэрэй оҕонньордоох балаҕаннарыгар эмиэ иһиллибитэ. Максим ол сураҕа истээт, сонно тута мин үөрэниэм этэ, миигин ыытыҥ диэн дьонун үүө тутан барбыта. Дьоно тура олоро толкуйдаан баран, оҕобут баҕар үөрэҕэ ылан, хойут нэһилиэк суруксута буолан биһигини иитэр киһи буолаарай диэн уолу үөрэххэ ыытарга быһаарбыттара. Тута тэрийэ охсон, куонда килиэс билииҥҥи нам улууһун кинигэр үс кылаастаах начальный оскуолатыгар биэрэн Максимы пансионга туттарбыттара. Отчотооҕу кинини кытта бииргэ үөрэммит дьон ахтыыларынан Максим төһө да хойуут кэллэр сааһыары үөрэҕээр барыларын баһайан барбыта. Пансион дьиэтиттэн чугас сылнайдар олороллоро кинилэр уонтан тахса этилэр. Киэһэ айы оонньуу, күлүү, ырыа тойук музыка бөҕө буолаллара. Оскуола оҕолоро кинилэри кытта бииргэ ороһо сылдьаллара. Оонньуулларын көрөллөрө. Максим сылнайдары кытта ороһон кэпсэтэн-ипсэтэн барбыта. Кинилэртэн эбии үөрэнэр буолбута. Араас кинигэлэри уларсан ааҕара. Ити кинигэлэрэ үгүстэрэ нуучча классиктарын кинигэлэр этилэр. Максим олус умсугуйан ааҕара. Барына бары урут билбит көрбүт буолан иһэрэ, табаарыстарыгар кэпсиирэ. Кини үөрэнэ сылдьан бэртээхэй ырыаһыыт, ойууһут быһытнаан эмиэ биллэрэ. Максим үөрэҕэр үчүгэйэ, үһүс кылааһы бэрт үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэ охсубута. Оскуоланы бүтэрээт кини салгыы үөрэниэм дии саныыра. Ол баҕатын абаҕатыгар быктарбытын абаҕата саба саҥаран үөрэхтэ матарыгар тиийбитэ. Хата чуга сыаллара сипсеп диэн оҕонньор, ханнара атын нэһилиэккэ көскө кэлэн олорор Перфилев диэн үөрэхтээх нууччаны көҥүллэтэн дьиэтигэр аҕалан
оҕолору үөреттер бите. Манна чугастаагы ыалаҕолора бары кэриэтэ мустан үөрэммиттерэ. Максим дьонуттан көҥүллэтэн биир кыһын бу киэхэ төрдүс класс программатынан үөрэммитэ. Ыкса күһүн Максим куорат 4 класстаах училищетыгар үөрэнэр буолбута. Максим Амосов тыһынча 910-4 сылларга Дьокускай куорат 4 класстаах училищетыгар уонна тыһынча 914-916 сылларга учительский семинарияга үөрэнэр кэмнэригэр бэйэтэ ураты дьоҕуртааҕын, эрдэтэҥҥи өйттөн суруйууларгар общество олоҕун көстүүлэригэр, үлэҕэ киһини гражданины ити вопростарыгар бэйэтин көрүүлэрин ким да көмөтө суох этэр кыахтааҕын көрдөрбүтэ. Дьокускайдааҕы Национальный архив филиалыгар кини үөрэммит хас да тэтэрээтэ харалла сыталлар. Ол тэтэрээттэргэ дьиэҕэ үлэлэрэ аахпыттан уонна өйттөн суруйуулара бааллар. Училище 4 кылааһыгар үөрэнэ сылдьан үлэ аһатар сүрэҕэлдьээһин буортулуур диэн өйттөн суруйуутугар үлэ киһини обществоны тула өттүттэн тупсарарын үлэһити бэйэтин өй да сиэр майгы да эт хаан да өттүнээн сайыннарарын такаастаан суруйбута. Кини сайдыылаах дьон сайдыылаах обществоны үөскэтэллэр диэбит. Семинария үһүс кылааһыгар үөрэнэ сылдьан Үгэһит, Крылов, уонна кини ити туһунан санаалара диэн дьиэтээҕи үлэтигэр омуктары сирэйэ хараҕа суох үдүктүү улахан буортулааҕын ыйбыта. Биһи греческой да, римской да империяҕа буолбатах. Сүүрбэһэ сүүяҕа нуччу государствотын гражданинын иитэн таһаарыахтаахпыт диэн сиппит хоппут киһи курдук үлэтин түмүктээбитэ. Бу көрүүтэ күн бүгүн да актуальныһын сүтэрэлик. Максим Амосов бу үөрэнэр сылларгар бэйэтин үйэтин тухары арахсыспат доҕор оҥостубут табаарыһын Былатын Слепцову булбута. Кинилэр истэриттэн сөбүлэһэн, убайдыы бырааттыы оҕолор курдук санаһар буолан хаалбыттара. Мантан иннэ кинилэр аһыыр таҥастарын уларсан таҥнаар, тугу билбиттерин көрбүттерин кистээбэккэ кэпсэтэр үөрүүлэрин, хомолтолорун бииргэ аһарар буолбуттара. Үөрэхтэригэр иккиэн таһыччы дьоҕордаах буолан биэрбиттэрэ. Максим онно Платон сайаҕастарынан, билиилэринэн көрүүлэринэн куорат оскуолаларын оҕолоругар киэник биллибиттэрэ. Оҕор уу, ычча тэрэ барыта кинилэри олус ытыктыыра сөбүлүүрэ. Үөрэхтэрин ситиһилээхтик бүтэрэн доҕордуулар олох киэҥ аартыгар үктэммиттэрэ. Дьэ ити курдук биһиги Максим Кирович Амосов оҕо сааһын туһунан кылгастык билистибит.